record sifuna abantu abazayo ke babone ukuthi kunyuka intaba apha. Andiyazi ke kuthiwa kunyukwa ilitye okanye kunyuka iliwa okanye kunyuka intaba. Kuthiwani xa unyukwa? Kunyuka intaba kaJordan. Uthi singenagama lethu ngoku. Oh, Jordan bangena sesiqala amagama. Oh, kanjani ngoku? Kanjani kodwa abantu bethu madoda? Yes, mababone abantu. Mababonisa ke xa sikule ndawo ukuthi kuba njani just the view. Apho kuyabonakala uba une-view of the East London. Uyijongile ke sike? Uphethe i-view yaseMonti apha nantsi ithe tha. Nali iMonti lakho. That's why ke bayibonile le ndawo kubona imele le ndawo kubona ibizwe njengokuGompo City because yonke i-East London xa ulapha kweli litye yindawo okwazi uyibona kuyo yonke i-East London nobuhle bayo. Uyibona xa unyuke kule ntaba yakuGompo. Masiyeni sinyuke i-pilgrimage. So siyokukwenzani i-view, top view yaseMonti ke ngoku. Nantsi xa ukweli cala ke uyayibona nantsiya iFentersstrand. La Fentersstrand ke ngoku kwi-Coral Beach. Coral Beach Intondoni. So nezindlu zabo naziya ngaphaya. So uyibona yonke iMonti xa ulapha kuthi tha. Ihamba njalo ke into yalapho. Hayi ke thina bantu basephondweni sizokwenza le pilgrimage yokunyuka apha. Hayi malanga mani. Ndibone ngawo sowusilithafa. Yile ndawo kuthiwa yi-the summit ke ngoku le. The top view of uGompo Rock. Yile ndawo kuthiwa the top view apha sizazohloma iflag apha. Ethi sifikile kwi-top view yaseGompo Rock. Ngala mini sisiza ngayo apha. We need to put a flag kaka ezawubonisa ukuthi sithathe ifoto sikule mhlabana. We've got the full view of what we call uGompo City. This is the top rock. Engathi uyabizwa lulwandle umfomkhulu. Engathi umfomkhulu uyabizwa lilwandle. Yeah. Masibonge. Ungayicima mntakwethu, ungayicima.